hte ga shaga n hkaw ai n htup ai she rai yang, social media ntsa kalang ta mara ai akyang gaw ndai professional ethnic sep kawp n nga ai ga re. Hello, News Champ kaw na Mara Ya Taw nga ai, A Better You ngu ai ga baw kata na, podcast episode 3, Try Not to Be Sensitive ngu ai ga baw hte yawng hpe bai shakram dat ai law. Ndai podcast gaw self help, self development hte seng di na, nang na better version byin wa na matu, self confident grau na nga ai hte independence grau byin na matu, grau na gaw ndai self reflective byin na matu, yaw shada let galaw da ai podcast ni rai nga ai. Rai langai ngai hte ga shaga n htuk ai, ga shaga n hkaw ai she nga yang, kalang ta ndai social media ntsa de post mara dat ai, ndai akyang gaw ndai professional ethnic sep kawp n nga ai ga re. Rai gaw, pawt mayu ai mi rai rai, ndai hkam sha na mi rai rai, mani hpa shatai ahkya na mi rai rai, tinang gaw brawng nga hte kalang ta ndai post kaw kalang ta mara kau dat ai majaw, lu la wa mai ai ahkaw ahkang gade ram dang, hkra machyi sum mat shangun ai ngu hpe, sawn dum shangun mayu ai. Ma i lai wa sai ten hta byin wa ga ai, mahkrum tup nga ga re majaw, ndai hpe garan kachyan ai. Grau nna gaw ndai tinang gaw bungli galaw taw ai wa nan rai sai nga yang, sep kawp n galaw ging ai. Wuhpung hpawng hte seng ai bungli mi rai rai, service jaw ai bungli galaw ai wa mi rai rai, ga dut mari ai bungli galaw wa mi rai rai, ndai lailen hpe gaw anhte n galaw ging ai. Ga shadawn gara hku i nga yang, ndai tinang gaw myi hta mun 4 mun 5 shang ai bungli galaw taw ai wa rai yang, tinang na Facebook account mi rai ndai social media kata kaw na friends ni hta, 1000 sem 4 sem 5 lu jaw na masha ni manang byin taw ai. Nang nan marai langai ngai mi hpe tsun jaw ai, marai langai ngai mi hpe pawt ai, marai langai ngai hpe achyaw ai, dai zawn nga post hpe mara dat ai shaloi, dai ni gaw kaning nga chye sawn ai i nga yang, ha, ndai wa gaw, manau n kaja ai, ngu tina kazai dik ai, dai hku na chye sawn la ai law. Zai ai ngu gaw ndai gaw tsun mayu chyawm gaw, ndai personal hte seng na, n re ai sha, ndai bungli kata gaw i, bungli kata ndai professional ethnic n nga ai ngu hpe tsun mayu gaw, ga shadawn ngai mi jaw mayu ai. Tinang gaw ndai hkawn hkawn hte n htuk ai ngu kau saga i. Rai timung, tinang na myit gaw ndai hkawn hkawn wa gaw tinang hte seng tina ma ma n kaja hpe zawn nga hkam sha yang, tinang nan shi kaw nan i hkawn ga di na, nang ngai hpe dai hku byin taw ai zawn nga ngai hkam sha law, ngai ma gaw zawn re post mara mayu ai wa n re majaw, nang gaw sa tsun ai, nang gara hku rai, sa hparan la ai zawn re ni gaw grai naw kaja ai. Rai timung, dai hku n re sha ndai, tinang nan gaw ndai hkawn hkawn hpe mi sai n htuk taw ai, shi hte n htuk ai, shi hte kanawn mazum lam n htuk ai lam hpe ndai social media ntsa post mara dat ai, tsun jaw mayu ai wa gaw ndai mu hti la yang she mu hti la na, rai timung, kaga n re ai ni hti la di na, shanhte hpe tsun taw ai kun nga di na, shanhte la chye ai law. Shanhte gap hti la ai ni gaw asak apang hkum hkra rawng ai, hpaw mi ni nga yang grau chye sawn la ai. Gaw ndai professional bungli galaw taw ai wa rai yang, n re asat hpe na matu dai ma bungli n kam woi pawng galaw ai. Majaw gaw ndai tinang nan ma, ndai level langai de shang na matu, standard langai mi de shang na matu, galaw taw nga ai bungli ni hpe grau di na awng dang wa mayu ai, network grau kaba hkra taw nga ai ningkam ni gaw sep kawp n loi ai, gade sem ning tawn taw ai wa mi rai rai, dai zawn re asat n kaja ai, zawn re ni arawn alai n kaja ai, yang n kaja ai, zawn re, dai zawn re matun ai nga yang, kadai bungli madu ma, woi kam, lata gindun galaw na lam ma, n nga ai, ya madat taw ai wa gaw ma, dai zawn re masha hte nang bungli galaw u nga yang, nang gwi dawdan na kun, gwi hkap la na kun, nga gaw, lu na manang langai mi nga ai. Shi gaw, dai sha hpe service jaw ai bungli galaw di na shi gaw, gumhpraw tam ai wa re. Dai manang wa gaw, personal hte seng di na grai emotion byin ai hte grai sensitive byin ai, shi personal hkau lam n kaja ai ni hpe shi tsun ai, post chye mara ai. Tsun ai shaloi pa grai rai di na, law hkra rai di na tsun ai. Dai hpang kaw na, shi hpe shaga na matu n gwi mat ai. Shi hpe shaga yang, shanhte hpe ma dai hku wa mi tsun na kun ngu ai myit kaw dai hku rai byin mat ai. Ngu tsun mayu ga gaw, ra langai mi de du hkra shakut taw ai nga yang, bungli galaw taw ai nga yang, dai zawn re sensitive byin ai, sensitive byin na ni hpe i sep kawp n galaw ging ai. Tat sum kau mai ai ahkaw ahkang ni, tat sum kau wa ai ahkaw ahkang ni grai rai di na nga ai, ngu hpe sawn shadum shangun mayu ai. Yang gaw madung di na, grau di na byin ai gaw, dai ramma kaji ni, kaji taw nga, asak pang naw kaji taw nga ai ten, tinang mahkrum tup n law shi shaloi nga jang, sensitive ni grai byin ai, grai sensitive byin ai myit la nga jang, tinang gaw grai rai di na control galaw la ra ai. Chyum hku na tsun ga nga yang, professional bungli langai mi hpe galaw taw sai nga jang, ji kajaw re ai kaw na hkawt, ndai personal kaw na hkawt, ndai tinang gaw sensitive n byin hkra, shaman la ra ai. Rai gaw, sensitive mau byin ja ai ni gaw ndai ahkaw ahkang kaja ni hpe lut kau chye ai. Dai re majaw gaw, tinang na ma, ndai aten nan na na matu, bungli grau di na bungli nan na galaw na matu, myit da ai nga yang, sensitive byin ja ai asak hpe anhte chyawm gaw sharai ra ai. Chyeju kaba sai ya ndai podcast madat di na, grau na bungli ni hta smart byin ai, kyang lailen ni, tinang a hkum, tinang chye gawn hkang ai, tinang na myit hpe tinang lu gawn hkang ai, smart byin ai ni tai sa wa mu ga. Hpang na podcast ni hta mung, grau mi shang sha hpa ai ga baw ni hte bai hkrung gat.